in Heële, mer veer mótte gauw wier nao Kelpen-Oler. Dao zit Sjien Boem op 519 mit 't leedje Versiere. Miene hertslaag steit op hol es ich weer aan vanaovend dink. Goej vandaag ins alle charmes in de steek. Höb mich al mer get gedrónke en ich veul mich bès waal flink. Es de kloon van veurig jaor weer veur mich steit. Staon te teie, biete, plökke, kotse, druime aan buffet. Bön ich weer op 't lètste pech, mien auto net nog mit. Zoe greun es graas, ich net nog waas, krieg ich de deksel op mien naas. Staon ich de hiel verkierde te versiere. De zaal die naas de juuste haol, die vastelaovend veurig jaor. Mer wat ze heet, heet 'r neet, höb de gans verkierde beet. Mer wat ze heet, heet 'r neet, höb de gans verkierde beet. Sjien Boem op 519 en Versiere. Staon ich de verkierde te versiere, zinge ze. Ich wil waal ins weite wae dat van Sjien Boem dan ech gebeurd is. Geert, goeiemiddig. Goeiemiddig. Waas doe dat? Is die teks op dich gebaseerd? Nae, nae, Ria haet die teks gesjreve en of die dat zelf mei haet gemaak, dat zou bès kinne, huur, want die maak van alles mei. Hey, wie is 't mit Sjien Boem? Drök seizoen? Jao, lekker. Löp lekker. Veer höbbe leuke optraejes al gehad en veer höbbe d'r nog ein aantal in 't verschiet, dus 't geit good. Wo kinne veer uch zieë nog zoe de kómmende daag? Wieväöl tied höbs se? Nou, tot 4 oer zit ich hie zelf, mer veer mótte nog ein paar leedjes door, dao effe raekening mit, Geert. Jao, jao, jao. Jao, oké. Jao, mer jao, zaoterdig zitte veer sowieso, staon veer op veer versjillende podia in Venlo. Daonao gaon veer mit ein razend tempo nao Hetze, nao 't Pleinfestijn. Jao. En 's aoves höbbe veer nog ein drietal optraejes in diverse horecagelegenhede, bie diverse vereiniginge. En dan zóndigs 's aoves van 'tzelfde laken ein pak. Dus. Mer ich tel, effe kieke, ich han gauw mitgerekend. Ach optraejes allein al vastelaovend samsdig. Precies, jao, jao, dat klop. Goeiendag, zeg. Jao, jao. Dus doe bis blij es 't veurbij is, Geert, num ich aan, hè? Es gewoon zich steeds ein groet kruuts en dan lekker wachte op de zomer. Nae, dan is 't veurbij, helaas, jao. Oh, dat vinjs se nog jaomer ouch nog? Jao, natuurlik. Dat is leuk. Dat is gewoon hartstikke leuk. Oké, en wat nog tied óm privé get te doon? Of is 't allein mer optraeje? Nou, in kómmend weekend weinig privé, mer daonao weer waal, jao, jao, jao. Mer dan neet mit vastelaovend, hè? Mit de vastelaovend dan is d'r weinig privé. Dan is 't allemaol hoofdzakelik Sjien Boem wat de klok sleit, jao. Mer hartstikke leuk. Jao, doe klinks esof se d'r zin in has, dus dat is good óm te hure. Absoluut. Hey jóng, leuk dat se effe in de oetzending wils kómme. Ich wunsj uch eine sjunne vastelaovend en jao, ich dink dat veer ós waal örges dan in Venlo samsdig gaon taengekómme. Dat zou mótte lökke, toch? Oké, dan gaon veer mekaar ein anger drink verdreine. Dat liek mich ein good plan. Dankjewel, jóng. Good zo. Groetjes. Hey, groetjes, bedank, hè. Hoi. Hoi.